Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 9 Juni mchaka cha 2024, la Mulungu la 10 pa chaka. Ndipo mawu athu alero, mawu athu oyamba, akuchokera mawu a m'buku la Genesisi. Genesisi mutu wa 3, kuyambira ndime ya 9 kuzalekeza ya 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Novice Sylvia Kalulu, achipani cha Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Bvumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri ndi mawu a mukalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto, 2 Akorinto mutu wa 4, kuwerenga ndime ya 13, kuzawerenganso mutu wa 5 ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Novice Joanna Dzonzi, achipani cha Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Bvumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Mariko mutu wa 3, kuyambira ndime ya 20 kuzalekeza ya 35. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Bvumbwe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale, tikhalire limodzi kuti Mulungu atiyankhule. Ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi. Padzakhala chidani pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesisi. Chauta adamuyitana Adamu uja kuti, "Kodi uli kuti?" Adamu adayankha kuti, "Ndinakumvani m'mundamu ndipo ndinaopa. Ndiye ndidabisala mtaona kuti ndili maliseche." Mulungu adamufunsa kuti, "Kodi adakuwuza ndani kuti uli maliseche? Kapena wadyatu zipatso za mtengo uja ndidakuwuza kuti usadyewu eti?" Pamenepo Adamu adayankha kuti, "Mkazi mudandipatsayu ndiye amene adandipatsa zipatsozo kuti ndidye, ndipo ndadyadi." Apo Chauta adafunsa mkazi kuti, "Kodi iwe, zimene wachitazi wachitiranji?" Mkazi uja adayankha kuti, "Njoka ndiyo imene inandinyenga kuti ndidye." Pamenepo Chauta adawuza njokayo kuti, "Chifukwa chakuti wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa pakati pa nyama zonse zapansi pano, zoweta ndi zakuthengo zomwe. Kuyambira tsopano mpaka muyaya, udzakwawa ndi kumimba kwako, ndipo chakudya chako chidzakhala fumbi. Ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi. Padzakhala chidani pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Idzaphwanya mutu wako, ndipo iwe udzaluma chidendene chake." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Popeza kuti ife tili ndi mtima wokhulupirira, ifenso timalankhula. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto. Abale, malembo akuti, Tidakhulupirira chifukwa chake tidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima omwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula. Pakuti tikudziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa, adzatiukitsanso ifenso pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule, ndipo kuti monga momwe anthu olandira madalitso a Mulungu akunka nachulukirachulukira, momwemonso othokoza Mulungu achulukirechulukire ndi kumchitira ulemu. N'chifukwa chake sititaya mtima. Ngakhale thupi lathu likunka lifowokerafowokera, komabe mu mtima tikulandira mphamvu yatsopano tsiku ndi tsiku. Masautso athu ndi opepuka, a nthawi yochepa, komabe akutitengera ulemerero umene uli waukulu kopambana ndiponso wamuyaya. Mitima yathu sili pa zinthu zooneka, koma pa zinthu zosaoneka. Paja zooneka zosakhalitsa, koma zosaoneka ndiye zamuyaya. Thupi limene timakhalamo pansi pano lili ngati msasa chabe, koma tikudziwa kuti msasawu ukadzapasuka, tidzakhala ndi nyumba ina imene Mulungu adatikonzera kumwamba. Nyumbayo ndi yosamangidwa ndi manja a anthu, ndipo ndi yamuyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adapita kwawo, ndipo anthu ambiri adasonkhananso, kotero kuti iye ndi ophunzira ake analibe mpata omwe wodyera chakudya. Achibale ake atamva zimenezi, adabwera kuti azamutenge, chifukwa ankati wachita misala. Aphunzitsi ena amalamulo amene adabwera kuchokera ku Yerusalemu ankanena kuti, munthu ameneyo wagwidwa ndi Belezebulu. Ankatinso mphamvu zimene iyeyu amatulutsira mizimu yoyipa nzochokera kwa mkulu wa mizimuyo. Tsono Yesu adayitana anthu kuti aze pafupi nanena mwafanizo kuti, kodi mu ufumu wa Satana angathe bwanji kutulutsana okhaokha? Anthu a mu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumuwo sungalimbe. Ndipo anthu a m'banja limodzi akayamba kugawikana, banja lotere silingalimbe. Tsono ngati a mu ufumu wa Satana awukirana okhaokha nagawikana, Satanayo sangalimbe. Ndiye kuti watha basi. Wina sangathe kungolowa mu nyumbamo ya munthu wamphamvu nkumulanda katundu wake. Amayamba wamanga kenaka ndikufunkha za mu nyumba mwakemo. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu angathe kukhululukidwa machimo onse, ngakhalenso zonena zawo zonse zomunyoza Mulunguyo. Koma aliyense wonyoza Mzimu Woyera sadzakhululukidwa konse. Tchimo lakelo limakhala mpaka muyaya. Yesu adalankhula zimenezi poona kuti anthu aja ankanena kuti wagwidwa ndi mzimu woyipa. Amayi ake ndi abale ake Yesu adabwera ku nyumbako. Adayima panja natuma anthu kuti akamuyitane. Anthu ambirimbiri adakhala pansi pomuzungulira. Ndiye iwo aja adamuwuza kuti, amayi anu ndi abale anu ali panjapa, akukufunani. Koma iye adati, amayi anga, abale anga otinso. Apo adayang'ana anthu amene anali pomuzungulira aja nati, inetu amayi anga ndi abale anga ndi awa. Aliyense wochita zimene Mulungu akufuna, ameneyo ndiye m'bale wanga ndi mlongo wanga ndi amayi anga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Aliyense wochita zimene Mulungu akufuna, ameneyo ndiye m'bale wanga ndi mlongo wanga ndi amayi anga. Abale, mawu amene tawamva siku la lero tikupezamo maphunzitso angapo. Phunziro loyamba tikulipeza mawu athu oyamba aja, mawu a m'buku la Genesis, ndipo phunziro lake ndiloti tizidana ndi tchimo, chifukwa tchimo limamusokoneza munthu, limamusowetsa munthu mtendere. Mawu athuwa tikuona poyamba kuti pamene Mulungu adamuyitana Adamu kuti kodi uli kuti, Adamu adayankha kuti ndinakumvani mundamu ndipo ndidaopa, ndiye ndinabisala ntaona kuti ndili maliseche. Ndipo tikuona Mulungu akumufunsa kuti kodi adakuwuza ndani kuti uli maliseche. Izi zikusonyeza kuti Adamu pamene adachimwa adali munthu wosowa mtendere, amangozinyumwanyumwa, amasowa choyankha. Kawirikawirinso ndine tiyenera kuphunzira kuti tchimo limasowetsa mtendere. Munthu ukachita choyipa, olo anthu akamadusa akukamba zawo, umangoona ngati akukamba za iweyo. Choncho tiyenera kumapewa tchimo nthawi zonse. Chinthu chachiwiri chimene mawu athu oyamba wakutiphunzitsa nchakuti pamene tachimwa tiyenera kumatenga udindo kuti tachimwa, tizivomereza kuti tachimwa. Kawirikawiri tikachimwa, mwalo moti tivomereze kuti tachimwa, titenge udindo, timayamba kuloza chala ena kuti ndi amene atichimwisa, kapena kumanena kuti Satana ndi amene andichimwisa. Pamene tikuloza chala ena, pamene mwina kochimwa kuti naliko tokha, timati andichimwisa ndi akuti akuti, ukuti kumakhala kuthawa udindo. Tiyeni aliyense akamakhala pa moyo wake azivomereza kuti wachimwa akalakwisa. Adamu atachimwa adayamba kuloza chala mkazi wake kuti ndi amene wamuchimwisa, ndipo mkazinso nayenso akuloza chala kuti ndi njoka imene yandichimwisa. Khalidwe lomalozana chala. Tiyeni nthawi zonse pamene tachimwa aliyense avomereze kuti wachimwa ndi kukonza zolakwikazo. Mu uthenga wathu wabwino wa lero tikuphunzitsidwa kuti pamene tikuchita zinthu zabwino tisamayembekezerenso kuti onse azikondwa nafe. Tikuona Ambuye Yesu, mawu athu amene tawamva pano, akuchiritsa anthu, akuchotsa mizimu yoyipa mwa anthu, ndipo anthu ena akuwanyoza kuti Ambuye Yesu akugwiritsa ntchito mphamvu za mzimu woyipa pamene akuchotsa mizimu yoyipayo. Ifenso pamene tikuchita zabwino, sonse amene azatiyamikira, ena azatinyoza, azatinenera boza, ndipo enanso mwina azatiyalusa kumene monga amuchitira Ambuye Yesu. Komanso chinthu china nchakuti pamene tikumutumikira Mulungu tiyembekezerenso kuti anthu amene amatibwezera ambuyo amakhalanso anthu amene timakhala nawo pafupi. Ambuye Yesu ngakhale abale ake amamunena kuti wapenga misala, wachita misala, abale ake. Ifenso tiyembekezere zimenezi kuti anthu amene amatikhumudwitsa kwambiri samakhala anthu akutali, amakhalanso anthu amene amakhala pafupi nafe, anthu amene amatipangisa kuti tigwe nthawi zambiri, amakhala kuti mwinanso abale athu atengapo gawo kuti ife tigwe pansi ndi kuyaluka. Choncho tiyenera nthawi zonse kumasamala komanso kumakhala anthu olimba mtima. Pomaliza, chimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa nchakuti inu ndi ine kuti tikhale ake ake Ambuye Yesu, tikhale abale ake Ambuye Yesu, tiyenera kumachita zinthu zabwino. Mawu athu amuthenga wabwino wanena ndithu momveka bwino kuti aliyense wochita zimene Mulungu akufuna, amene ndiye m'bale wanga ndi Mulungu wanga ndi amayi anga. Tapemphe Ambuye Yesu omwewo, Ambuye Yesu amene moyo wawo ankachita zabwino nthawi zonse, atiphunzitsenso inu ndi ine kumakhala anthu ochita zabwino, anthu ochita zinthu zopa Mulungu, moyo wathu uzilemekeza Mulungu komanso moyo wathu uzilemekeza anzathu nthawi zonse. Amen. Ambuye akhale nanu, akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Mukhale ndi la Mulungu lopambana.